Иртнӗ канмалли кун Кӳкеҫре культурӑпа искусство тытӑмӗнче ӗҫлекенсем ӑмӑртрӗҫ. Сцена ҫинче те, ӳнер лапамӗнче те мар, спорт керменӗнче. Спартакиада кубокне ҫӗнсе илессишӗн 26 культура учрежденийӗнчи 250 ҫын чупса, шывра ишсе, ҫӳллӗшне сиксе вӑй виҫрӗ. Пӗтӗмлетӳ тӑрӑх бронза медале Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусство институчӗ ҫӗнсе илчӗ. Кӗмӗле республикӑн культура министерстви тивӗҫрӗ. Пӗрремӗш вырӑна вара Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ тухрӗ.